kia mai o fo o i so a kasi e me po ole filfilinga o ki ngā ala ese whainga e whaia e ku maule supasenge ala ngalue inga le wala e supasenge ale a whaia ngā o paloka ale lenga bang malo polka malo ma le a whaia inga piko ke lenga paloka ale sila vai e le kovia e le sailinga o le working on formula longa ale swingala nga le la e ku mo per supasenge o le vai inga tele al merka a whaia ke sa ilia ia le kulanga o le popularity o le standing there o le tina tutono le tumalo e kaunga a o inga lue le whaila wala e moa mai ai longa popularity e kaunga ako uma e a paloka e sui e le o le whaonganga al paloka le ngasi ma le paloka ki ngā lea ki kopia o le si vai inga ke le a le whakuanga o le ala le kulanga o le pia whape ki kele pasene mai se ku malokas e o filifili ai ke nge momoa e a mea masui kamaka ai a fai sui e whako ai a fai e whanga fua sesi mo fua o se e kuikiki o se tamata e kuikiki ai a o le kenge lea longa rua leo aku i le kumalokas ia walking formula alo o le mokua vai o le awala lea nga whakula e mai lesi mea whamatisu e le kalwhana a o le mea piko sili o ngā kau o le mwhai o ngā a koa ai ia sui kau wā inga ia i lol pasene le lango inga le ke mai le au paloka a koa ale a vange ngā ngisi e peso ngisi o le vai inga la ngā e lua la vai inga ia o kau kua formula lea ua whakula mai o le si vai inga o le vai longa o le sina ngā option longa lua e ku mau pia ngo fo ai a fo o se ku mau fo lima sukas ai mol fala un kasio ku malo ia fai ki kia fai ngumela o fai pule luongo fo ko ese mai sui foi male wala e super sega abaka o mai ele ia se o le fau kuanga bomo le fau kuanga rongo o ke le lo po le me ngala yo fa se kusa le ia o le si fa kuanga lonko e kakau o ngā kuikikia la fai o fai pule il fa sul malima fai pule malima sul makas aloha winga ua le ako e fo ia ka kukua aloha winga ua le aia ma se mangako o ave ke lere o le afo i lo growth lenga iai o le awhai o tangata whana lau mai e leo se mele al pau le mea
o mo kwa ke lea o le afianga o le atunu e mau mai ai o le si mea fare kongu le ula ai o le whapea mai e mawhai on whatu maupea le ono o sui o tina pea whapea whaawau le lima sutas ai a ngai a kulumanga e lo ka moia po afea o nga kurole lalo il fa sulu lima a kulo ki nga lalo il fa a nga le fa e ki nga a filfilinga la le fa e lua mai polu lua ki nga mai sola o le whainga le fa lea o le a fili ai kumalo ngā o ki ngā e o mai ai o le vai kele o le whainga lea o lea ngā tuai au ki mele isa ku ma o mkua ingo ia ki ngā i whainga lea o le whai o se mea whapea ua o le mea o kupu ngā le kalau o la kou ma wha maka ngai ku kongo o la ko palme i le kukua e o whai pule ngau mai whainga paro kam whape mai i le kuranga o i le leo le makua malosio o le kaupanga ia lau ngai lo whai pule ngā e le o kou whai pule mo e le o kou ongi whai pule mo i nai kou ki le io i le kaupanga e kau whakasi ia ka maloloa ma ki ngā o le whainga lao se me whapea o le discrimination against ia fo i male candidates i le vainga wawa i le kaupuanga ke lea whawhikau ia o mea o le whana melane e le komisi lea ngā whiwhi o le o atua o tangata fo i malako mga kuku i lau o ngofolo lea ma mai mga kuka ngaka ma leo ke mea kusere i o lako mga e le se me se melmela le ua makua lea ngai le kamau ai ngopel kangi kaluai ua pende kula fwai i al palmi e khaidira ma ave mta upu e fai tangata lo tele fai e tau ona ye pe tonu o le union customs union Europa the EU European Union o fai ne ka lo kele e he kai mala malamba e le lave ma le loko o mene o mta upu tau lati nake mo le maua ai o pisinisi ma ngā luenga a tangata Peretania ma le olo pisinisi le kele o le makeki o Europa kons fulua kunga le o te tala atu o lato maketi e whatau mai ai a lato o loe au noa mo en kiuke o le alai mele o kupunge a peka ua makua oika a wa o ese ai e ngakala e ngau ese taru ai le fai metu la fo ai el palmia le e le ngakala e ngau ese ia Britannia ai ko kongi makupe o 4 milion o le sala le apelkania e nga o le kausiala ko fiame la nga e nga ua exit lo Britain mai le EU le la fai ngoi o le Brexit wo ese e tupul me lea o pandemia il fono sa o Hawaii no si sa le il pandemia le ano fai il me o Britannia le me mai fai il me valea mai fai le fai
po ki le palemia. E mafau whaurolo. Vai mai ka la le palemia. Ia tia. Ia roa li tui. O la o mea se nga. O ke alu ma'u e o e lo oki. O se mea se o whaia. A o palemia. Le la ua makua le vea ai le economy o le atu. Le runga la la whamitala. E le ilava le sao o le komiti. O ke vai aku o le komiti. O le makua la po o tangata koe ki te rea la po whairoka. Ngā mai a mga koka kapu I lalo whai la ko whai. Ai sei tatau on mana natu lo loto. Po le ale a fianga o le tunu urene. Ma le mea moi. Sa o mrape whape mai. Ko pēne mene I ngei. Inga I ngā ioi mo lesi korsfuka o sanga wako a kilo le ia. A fai mai a longo lua ele I fai a mea lewa ko a fai nge ele no fo inga I luafe suoro amata mai luafe sutasi ai iai ngā ioi kele sa mo mako whai. O le memo mua, o le soloia o I tu malo, ne sa te ua la tosu. E lima I tu malo, sa te ua la tosu. O I tu malo ia, o whale alili, ea o I whasale ama. O Safata o Salema ia whapefo ma le tumalole o le tutu do tas o le ngai inga mumua ngā le whai o ngor ke leo le lave lave o nina o ka solo le ma le ngai inga longa lua o le au mai o la touvia tutu te totas. Ma fatua I loa se I tu malo fapitua tu taulanga mo sina vai te. A o le yo atu I le la sanga lunto. Ya la sanga lunto la le a fia I ma to e fitu na ina. O tu malo. O sina whainga tau ina tau fofo ai le to tele o isi tu malo. E le tele langi mea o whaia. Na I mea laiti. Ua le maalfia e te pe o le mele. I le o mai mamao o sa wai ne upo. Na matuai ia ese ase se tu malo le vai.